Saya numpang tanya, apa benar di sini tuh Kampung Sumur Binong? Oh bener, ini Kampung Sumur Binong. Lah, si Ade mau cari siapa emangnya? Saya sih nggak cari siapa-siapa, Pak. Saya sampai ke sini karena ngikutin petunjuk peta ini, Pak. Peta? Iya. Peta apaan? Wah, ini peta ini bukan sembarang peta. Terus? Ini peta zaman kerajaan kuno. Kalau dilihat dari skala dan garis lintang khatulistiwa, kagak jauh dari tempat ini. Di kampung kita nih ada anak muda baru datang. Anak muda? Ih, si Aki mah meni pasti meni datang ke Kinar teh pasti mau jodohin si Kinar kan nih. Aduh, kamu mau udah halu lagi. Terus lompat ke depan 5 kali. Lompat sih? Jadi kita kodok aja. Mau dapat harta kagak? Mau. Salam hormat untuk tuanku. Woi, pade kemari, Rakadut udah nongol lagi. Woi, buruan nonton, rame-rame biar padepi. Ajak nonton cang encingnya babe, semuanya rame-rame. Kelar nonton jangan lupa di subscribe biar dapat berkahnya. Bekasi, Bekasi, Bekasi. Terus lompat ke depan 5 kali. Lompat sih? Jadi kita kodok aja. Mau dapat harta kagak? Hah, udah ikutin aja, udah ikutin. Udah ikutin aja demi harta karun. Hah? Tuh, 2, 3, 4, 5. Angsip lo ngerjain gua, Angsip. Aduh, aduh, aduh. Gua komandan. Sekarang saya sebagai komandan pimpinan dalam pencarian harta karun ini. Aduh. Ini mau harta kagak sih? Mau. Aduh. Salam hormat untuk tuanku. Tuanku? Iya, you adalah tuanku saat ini. Hah? Gimana ceritanya ketemu aja baru pakai ngata tuanku? Iya, Eke tuh jin dari Timur Tengah Selatan. Jauh sekali. Oh, lu jin apa orang keder lu? Aku tuh jin. Masa kamu gak percaya sih? Kalau lu bener-bener jin, gua minta kopi. Kopi. Lah, minta kopi. Tuanku itu hanya dia. You itu hansip ya. Gua komandan. Komandan kagak berlaku. Sekarang saya jadi tuanku. Tuh, tuanku yang abroy. Dia hilang. Wah, beneran jin kali ya? Aduh. Terus gimana cara kita manggilnya? Itu dia. Jin. Jin. Iya, tuanku. Jin. Bagaimana saya manggil situ, Jin? Cukup ikutin gaya TikTok yang seperti ini. Gimana, Jin? Aku masih ting-ting, dijamin masih ting-ting. Joget. Cukup itu, tuanku. Gampang. Mantranya gampang. Diem ya. Aku masih ting-ting, dijamin masih ting-ting. Bener, nongol lagi dia, nongol lagi jinnya. Kalau memang jin patuh sama tuanku, saya minta kopi hitam 2 gelas. Waduh, kopi susu 1 gelas. Sama jangan lupa bonbon di warung tolong dilunasin. Boleh. Emang di warteg pakai dilunasin gak mesen? Wah, lu sih tuanku, tuanku, tuanku. Putih deh, haus. Ya, ini ada lagi. Haus. Gara-gara harta karun lu jadi. Jangan ribut. Bagaimana, Jin? Oke, tunggu sebentar ya. Jin. Susu. Kita yang putih ya? Tuanku yang putih. Kan ini seragam, ya. Saya kan beda sendiri. Berarti saya yang putih. Udah kita kopi aja dah. Komandan dulu. Ayo. Minum, minum ya, minum. Cik, cik, cik. Enak, nggak ngantuk. Ini kalau ada makanan tambah enak ini. Nah, itu dia. Kalau punya jin gini mah enak ya. Minta apa aja bisa. Kalau bisa gua tukar tambah. Nah, Tukar tambah enak aja. Itu mah jin punya saya. Tukar tambah udah kayak kredit aja. Ya biar komandan punya. Jadi kan gampang kalau urusan apa-apa kan. Kinar udah bawa nggak kuenya? Enggak, Ki. Aha, bagus. Nah gini Kinar nih. Nanti kue-kue itu Kinar kasih tuh sama si Hansip. Biar dia makan, kemudian dia pada ngantuk. Nah kalau dia udah pada tidur, Kinar tinggal copet tuh peta harta karunnya. Jadi kudu manehna teh kudu tidur heula nya. Lah gimana sih Kinar? Lah iyalah, kalau orangnya masih pada melek, gimana kita nyolongnya? Tunggu dia tidur, baru Kinar copet tuh peta harta karunnya. Eta eta. Tapi Ki, benernya hartana dibagi dua ku Kinar. Ih, Ya elah si Kinar sih, kagak percaya banget sama si Aki. Lah pasti nanti hartanya kita bagi dua. Yang penting Kinar ambil dulu petanya. Siap deh Ki. Tapi Ki, Kinar teh pengen nanya dah. Nanya apa nih? Eta teh harta karuna isinya kira-kira koin emas atau duitnya Ki? Nah, yang itu Aki bingung tuh. Tapi biasanya si Kinar, kalau harta karun itu kalau enggak koin emas, tuh emas batangan tuh biasanya tuh. Emas batangan yang banyak itu. Sakit teh bisa wae. Nanti Kinar pengen bikin kalung, tapi kalau bikin kalung keberatan Ki atuh nya Ki nya. Bawa Ki nya ih. Ya elah, jangan dibikin kalung semuanya tuh. Pakai aja sekalian tuh buat nyuci. Ih, sakit mah bisa wae. Atuh ya Ki, jangan bikin sikat atuh, mendingan kalung aja buat Kinar. Nah, sekarang gini deh. Kinar langsung tuh temuin Hansip, Aki tungguin di kebun pengarangan. Siap deh Ki. Berarti kita sekarang berpencar heula nya Ki ya. Ya udah, Kinar ke tempat Hansip ya. Siap, Aki Ki. tunggu di kebun pengarangan. Ya udah, berangkat Kinar. Siap. Dadah Ki. Ya, oke. Jadi nih gue nih kaya raya nih. Kalau itu peta harta karun gue dapetin, gue cari tuh hartanya, bisa kaya raya gue. Aduh, bener enak ngopi ya. Siang gini mah minum susu, hilang haus. Ada Pak Komandan. Iya. Kita ngapain sih ini? Lagi ngukur tanah. Ngukur tanah tadi kan kita ngukur tanah. Iya, maksudnya habis ngukur tanah, terus pada ngopi Iya. gitu. Busuk. Iya, itu dia. Ini siapa yang ganteng? Oh, Ini kasih. saya Eko teh. Oh, Kira yang ganteng aja ditanyain. Sirik aja. saya Ini Kinar. komandan yang ditanyain ya? Oh, Kinar. Saya Kinar. Cantik bener ya. Iya. Ah, Kinar bawa ini. Apa tuh? Wah, oh, kebetulan. Jadi ada temennya kita ngopi. aduh, udah cantik, baik hati. Waduh. Itu dia. Pas dia lagi lapar nih. Ah, komandan dulu. Nanti Petunjuk jalan Tuanku dulu. nanti komandan yang ngatur. Udah. Coba suruh yang cantik pilihin. Apa? Yang kasep halanya. Aduh, manis. Tangan lu biasa aja, geget dong. Dimakan ya. Iya. Terima kasih. Ah, bagi saya. Atuh. Baca bismillah. Habisin aja ya. Manis kayak ngasih. Neng Kinar mau kemana? Pengen beli lagi ini. Enak nggak? Enak banget. Berarti kita harus beli lagi ya. Iya. Nanti kita harus kesini lagi. Jangan lama-lama. Iya. Dadah. Celupin ah. Biasanya habis ngopi kan seger mata ya. Aduh, Ini apa berat amat sih ya? mata gua ngantuk. Iya. Saya juga. Masih juga nggak? Ngantuk. Ah, lu alasan doang kali ngantuk ah. Ah. Aduh. Yes, usaha aku berhasil. Sekarang tinggal aku ngambil peta itu. Gak lama lagi aku bakal jadi orang kaya. Ya Allah, Akang Eko tuh ini cakep pisan. Ya Allah. Petanya mana ya? Mananya petanya nya? Ih, susah. Akhirnya aku bakalan jadi orang kaya. Belum aku apa-apain sudah pingsan. Makanya jangan punya niat jahat sama tuanku. Jadi begitu kan? Ada. Aduh, astagfirullah. Abis ngopi kok kita ngantuk ya? Loh, kok ada Kinar di sini? Hah? Siapa yang ikut dia, Pak Hansip? Wah, hah, itu peta dia yang megang. Nih, ntar dulu. Saya curiga nih. Tadi kita lagi ngopi, dikasih roti, terus tiba-tiba kita ngantuk. Wah, jangan-jangan dikasih obat tidur nih. Obat tidur nih. Wah, emang cakep doang nih cewek nih. Iya ya, kagak nyangka. Cakep casingnya doang nih. Love-nya mah kagak cakep. Kok love? Lah, emang love artinya apa? Cinta. Terus cinta ada di mana? Hati. Ini, di hati. Nah, berarti love-nya yang kagak cakep. Iya juga ya. Lah, iya. Itu ambil. Oh, udah tenang. Aduh. Halalah. Buru-buru. Terbangun. Kalau rezekinya nggak kemana-mana, walaupun kita dijahatin, tetap jatuh di tangan kita. Iya dong. Selamat. Aduh. Ayo, kita lanjutkan perjalanan. Iya. Kita cari harta karunnya. Siap. Itu, ya. Kopi, kita ngantuk lagi dah. Itu kan dari ngantuk roti, ini kopi nggak ada hubungannya. Udah ya. Aduh. Ayo. Udah ini ya. Ayo. Manja bener. Pusing. Ayo. Saya arahnya ke sono. Oke. Iya. Ayo. Waduh, kemana nih si Kinar? Udah janji di Pengarongan ditungguin belum juga muncul. Duh, mana anak ya? Setan. Kamu pingsan. Makanya jangan jadi orang jahat. Tungguin aja di situ sampai kamu tua dan mampus. Dari titik ini kita masih melangkah sekitar 12 langkah lagi. Waduh. Ini masih jauh nih? Masih jauh, lumayan. Ini ada garis merah, ini berarti titik-titik langkah yang harus kita lewati. 12 langkah. Bakal ketemu dong. Pasti. Dikit lagi. Jadi Dikit orang lagi. Kaya. Kita hitung. Satu. Dua. Iya. Tiga. Empat. Lima. Enam. 7, 8, 9. Aduh. Ayo ngitungin bener apa? Dia pakai ada batu lagi. Bangun ah. 70 ah. 8. Sampai berapa tadi? 8. 8 apa 9? 8. Bener 8 ya? Iya. Salah gue jitak nih. Kagak. 8, 9, 10, 11, 12, 13. Udah 13, 12. Lewat. Aduh. Sini. Capek juga. Ini udah deket ya, ya kan? Ntar dulu. Ini garis merahnya tuh. Nah. Lurus pandangan. Itu dong tempatnya. Lah, tapi Pak Hansip, kok ke makam? Kok iya, kok kita ke arah makam sih? Kagak peduli, kagak apa-apa. Mau di makam kek, mau di gunung kek. Yang penting kita dapat harta karun. Ini rezeki nomplok namanya. Ayo kita samperin aja. Ayo. Buruan. Ini kuburan dong ini dong. Jangan takut. Jangan takut. Menurut titik koordinat. Kita udah sampai tempat di mana harta karun itu berada. Coba lihat-lihat dong, lihat. Hah? Nih. Yang gambar tengkorak ini artinya tempat harta karun. Berarti di bawah ini. Udah, aduh, lu jangan jadi ngambil ke kuburan dong ah. Pada mau kaya kagak? Ya, terus kaya mau. Terus ini gimana harta karunnya? Kita bakal jadi orang kaya, Komandan. Lu gimana sih kok? Kan saya ngikut aja tadinya. Nih. Tapi masa ke makam? Nih dengerin nih. Kalau kita jadi orang kaya, apa juga bakal kita beli? Gua mau beli rumah, mau beli mobil, mau beli motor. Kagak lupa, gua mau kawin lagi. Lu kawin dulu. Gua mau beli antena. Kok antena? Kita jadi orang kaya, tebang antena dipengenin. Hah, gimana sih Komandan? TV gua runyak. Saya mau beli pesawat. Pesawat lagi. Ntar lu. Ketimbang bela beli. Ini mana harta karunnya Pak Hansip? Ntar lu. Buruan. Kita harus memanggil jin. Hah? Iya. Minta bantuin jin. Iya benar. Oke, benar. Kita kan punya jin. Wah, canggih juga Pak Hansip. Iya dong. Nih, saya mau baca mantra. Oke. Baca mantra. Oke. Coba. Aku masih ting-ting. Oh, yang tadi. Aku masih. Bagaimana sih? Saya masih ting-ting. Terus? Ya itu dong. Oh, saya masih ting-ting, dijamin masih ting-ting. Udah kali ini jinnya. Udah. Nongol. Ini kalau kita nungguin bantuan jin kelamaan. Mendingan kita cari. Komandan nyari sebelah sono. Eko nyari sebelah sono. Oh gampang, gua takut ah. Lu mau kaya kagak? Tapi lu nggak pantas nyuruh komandan. Di sini yang tahu peta saya. Oh iya. Sip. Ya udah. Bapak sono, saya berdua dah, gua takut banget. Eko, lu sama bini aja lu berani. Kira sama tempat begini lu takut. Udah buru ah. Bapak gua kemana nih jadinya? Udah di sono. Kemana cari sebelah sono ya? Ya. Pak Hansip, gua takut nih Pak Hansip. Biar gua nyari di tengah. Aduh, gua gemeter nih. Kayaknya kalau di tengah emang tempat yang hoki ini. Punya bagong numpang, anak bagong numpang. Pak Hansip, gua takut nih Pak Hansip. Dong. Hah? Ada kelihatan dong, apa dong? Cariin udah dulu. Ini mau nyari apaan sih sebenarnya Pak Hansip? Itu peta bener aja sih. Ini kaya. Udah, ntar komandan yang ngatur. Enggak, kita pindahin. Iya. Ini bakal jadi Aduh, berapa? Aduh, ini berapa? Kaya. Kita pindahin. Ayo. Waduh, gede banget. Awas, abang awas. Ayo. Ini sini. Nah, di sini. Nah. Tuh. Takut aneh udah hilang. Bodong. Loh, ini komandan nanti ngatur. Tuh, giran begini aja komandan. Tenang, komandan bagi rata. Udah buka nih. Gua mengalah ke ini. Ayo. Buka. Udah tuh. Masa komandan. Gimana bukanya nih? Aduh. Wah, ini. Oh, iya. Nih, pegang. Pelan-pelan, Pak Hansip. Jadi orang kaya mending kita. Bismillahirrahmanirrahim. Ini harta karun apaan nih? Ya, apaan sih? Masa harta karun isinya centong nasi sama ulegan sambal? Emang kayak gini bisa jadi kaya? Ya, saya nggak tahu. Lu nipu kita nih. Gara-gara lu nih titel gue jadi turun, jadi komandan, sekarang jadi buah. Saya mah cuma ngikutin ini doang, Pak Hansip. Saya maunya jadi kaya. Lemes gue dah. Mana gue digulung nyamuk. Harta karun. Masa isinya centong nasi sama ulegan sambal. Aduh, gagal jadi orang kaya gini caranya, Pak. Peta lo, kita lo. Akhirnya aku jadi orang kaya juga. Dasar Hansip bodoh. Aku kerjain dia. Ayo jadi orang kaya. Jadi emas. Itu.